Já, ég veit það, svo hver deild og Í 3.1, ef ekki að byrja. Jú. Velkomnar, við ætlum bara að byrja. Ég get sagt velkomnar, því það ekki einasti karlmaður í herberginu. Við ætlum að vera saman hérna milli 1 og 2 og við ætlum að vera með fræðslu streitu. Ég heiti Friðný Helgadóttir og sálfræðingur upp á geðdeild og með mér hún Aðalheiður Sifjúsdóttir sem líka sálfræðingur upp á geðdeild. Og við ætlum að fara í gegnum streitu. Við vorum beðnar fræðslu streitu starfstengt, en sem við svo sem gerum aðeins, en okkar áhersla verður samt kannski svolítið meira á einstaklinginn. Þannig að það sem við ætlum aðeins að fara í gegnum fyrst bara skilgreining og einkenni á streitu. Og undir því þá streita á vinnustað og svo persónulegi þættir sem að snúa á einstaklingnum sjálfum og svo hvernig það getur allt saman birtist í eina heild og svo leiðir til að takast á við streitu. Og við ætlum að kynna fyrir ykkur hamið, því að við erum svolítið mikið þar og vinnum svolítið mikið eftir því, eða hugræna atferlismeðferð. Við ætlum að nefna slökunina, en svo langar ykkur líka að kynna ykkur aðeins fyrir núvitundinni og það verður hún Aðalheiður sem ætlar að taka það að sér því hún sérfræðingur í núvitund. Ok, í fyrsta lagi þá mikilvægt að átta sig á því að streita náttúrulega bara mjög eðlilegt viðbragð og streitu viðbragðið eitthvað sem við bara fæðumst með, það eitthvað meðfætt og við notum þegar á þarf að halda. Fólk fer að upplifa streitu þegar það kemur ósamræmi og það þá eitthvað misræmi milli það hvernig fólk telur að hlutirnir eiga vera eða hvernig það vill hafa það og svo það hvernig það í raun. Þetta kannski svolítið fræðilegt að því litum til að jú, streita afleiðing af svona ógnandi atburðum, það að segja við upplifum atburðin sem ógnandi. Þetta bara sama viðbragð og það gerist svolítið sami í líkamanum og bara í kvíða þegar við förum inn í fight and flight viðbragði sem að ég veit ekki, þekkið það? Já, sem náttúrulega bara okkar viðvörunarkerfi og streitan líka svolítið afleiðing af svipaða sama kerfi. Við erum með smá myndband sem við tókum af netinu sem við ætlum að leyfa okkur að gefa tíma til að spila. Og ég ætlum að tákna með því hvernig kannski getur hún ekki opnað á það, ég veit það ekki. Kannski. Hún sérst að reyna það. Heyrðu, það fer ég bara út úr þessu. Við bara förum og inn í. Og
Fyrirlesturinn er búinn. Nei, okkur langaði bara aðeins að sýna því að þetta tekur saman alveg í einmitt, út af hvað þetta gengur. En takið eftir hvað ég er róleg við þetta. Kemur mjög á óvart. Þetta er einu sinni kærsta. Skal verða of fór. Næja, En þetta er náttúrulega, sko streita er náttúrulega lífeðlislegt viðbragð og eins og sagði í myndbandinu, þú veist, það er okkur lífsnauðsynlegt, en það sem hefur gerst og gerist náttúrulega og hefur gerst með þróun og tímanum, að í dag er fullt af hlutum sem að framkalla þetta viðbragð sem að eru kannski ekki öskrandi ljón eða tígristýr eða eitthvað annað, heldur það er fullt af hlutum bara í okkar daglega lífi, hvort sem það er í einkalífi eða í starfi. Og þetta er streitukúrfan, sem sagt, og það er allt í kúrfum, og þetta fer frá því að vera, þú veist, bara hversu mikil streita er í lagi, af því að sko streita er ekkert alls slæm. Streita getur verið góð, af því að, og við köllum hana jákvæða, af því að jákvæða streitan, hún gerir okkur meira vakandi og við leggjum aðeins meira á okkur og við förum aðeins lengra. En það er náttúrulega þegar hún er í hæfilegu magni. Of lítil streita getur gert okkur ofróleg, þannig að þú veist, þá slökum við of mikið á, þú veist, sem hefur líka áhrif á frammistöðun okkar í vinnu og í öðru sem tökum okkur fyrir hendur. Við getum verið kannski aðeins og kærulaus. Og svo náttúrulega fyrir við í hinar öfgarnar, sem er náttúrulega of mikil streita, sem hefur neikvæð áhrif, sem hefur sömu áhrif á þegar við erum róleg, því að þú veist, athyglin dalar, einbeitingin verður verri, þú veist, okkur fer að líða verr og frammistöðun okkar slaknar. Þannig að það er að finna hann gullna meðalveg sem er kannski ekkert alltaf svo rosalega auðvelt að finna, en þú veist, hæfilegt magn af streitu er jákvæð og það er áhugavert og ég mæli alveg með að þið horfið bara aðeins á þessa kúrfu og velti fyrir ykkur hvar eru þið. Þú veist, hvar upplifið þið ykkur að þið séuð í kúrfunni? Og hvort það hafi líka upplifað öll stig kúrfunar og eru einhverju ákveðna aðstæður, eitthvað sem kviknar í huganum varðandi það hvenær ég er stödd hvar í kúrfunni. Fáum við kannski einhverja hugarmyndir? Þetta er eitthvað upp í hugan. Það má gjarnan koma með innlegg og myndir að þið viljið. Það dæmi. Við þiggjum allar spurningar, athugasemdir og pælingar. Þú veist, ekki vera hrædd við að spyrja, ekki vera hrædd við að kommenta eða, þú veist, alls ekki. Það meina, því að þið líka þekkið bara geypilega mikið streitu. En við ákveðum að staldra viljandi sem sagt, við þessa mynd, af því að það er gott aðeins, þú veist, það er gott að spá aðeins í þessu út frá sjálfum sér. Þú veist, hvar er ég? Þetta er bara svona dæmi þætti bara í daglega lífinu sem að valda streitu. Af því að breytingar, skiptir ekki máli hvort þessu jákvæðar eða neikvæðar, þá geta breytingar verið streituvakar. Ég meina, þú veist, það að flytja eins frábært og gaman það getur verið að flytja, þá getur það samt verið streituveikjandi. Þú veist, eignast barn, þú veist, eins dásamleg upplifun það þá getur það líka verið streituvaldandi. Þannig að þú veist, jákvæðir hlutirnir og breytingarnir í lífinu okkar vekja samt alveg upp streitu og það er alveg mikilvægt að hafa það í huga. Hins vegar er það líka þannig að ef maður er að lenda í einhverjum, þú veist, tilvikum, athöfnum, atburðum sem eru neikvæðir og maður hefur ekki mikla stjórn á aðstæðunum, þá getur það klárlega haft mjög alvarleg áhrif og óvissa, þú veist, það sem er ófyrirséð, óvænt, kemur allt í einu upp
það geta líka verið mjög öflugir streituvaldar og það sem hefur klárlega þar áhrif einmitt hversu vel við sjálf þolum óvissu. Óvissu þolið okkar mjög einstaklingsbundið, þannig að sumir sem hafa mjög gott óvissuþol, þeir kippa sig kannski minna upp við óvæntu atvikin, en þeir geta samt alveg valdið streitu. Sá sem með lítið óvissuþol, hann bregst miklu meira við. Og ef að hlutirnir eru óskýrir líka, þá hefur það klárlega líka neikvæðar afleiðingar. Og við vitum það að langvarandi streita til lengri tíma getur haft mjög neikvæðar afleiðingar í för með sér. Ef við horfum þetta út frá vinnunni, þá þetta svona dæmi streituvalda sem að geta verið til staðar á vinnustaðnum. Og endilega horfið á hana lista og velti þessu líka út frá ykkur sjálfum. Við komum á mismunandi stöðum, vinnum öllu sama vinnustaðnum, en við komum á mismunandi stöðum í húsinu. En horfið út frá ykkur sjálfum, hvort að það séu þarna atriði sem ykkur finnst eiga við hjá ykkur. Þessi dæmi eins og það sem eru miklar kröfur, það sem eru miklar kröfugerðar til ykkar, en það kannski ekki sérlega góð stýring eða stjórnaðstæðum, einn þáttur ef að viðkomandi upplifir sig fá að lítið að taka þátt í ákvörðunum eða stendur rosalega mikið utan við ákvörðunum sem teknar eru á vinnustaðnum, þá getur það verið streituvaldandi. Breytingar í vinnuumhverfi geta verið mjög streituvaldandi og ég held að við aðrir getum klárlega að tala út frá okkur sjálfum, þar sem að við gengum í gegnum mikla breytingar á vinnuferlum upp á göngudeild á geðdeildinni og það tók rúmt ár og það var allt starfsfólk fann fyrir því. Margar jákvæðar breytingar, en þetta voru breytingar engu að síður og það streituveikjandi. Þú segir eitthvað það? Nei, bara til að segja á því að þarna tengist það líka beint inn í óvissu þáttinn. Af því að breytingum fylgir oft að sjálfsögðu óvissa og þarna fyrir líka það hversu vel þolum við óvissuna. Og það hvernig maður getur kannski líka nýtt svona aðstæður að læra á sjálfa sig og mörkin mín. Það ekki bara breytingarnar á staðnum, heldur það ekki minna að læra og horfa inn á við. Hvernig ég að bregðast við, af hverju? Algjörlega. En því að það mjög mikið tilhneiging hjá okkur að fara í geipilega vörn og halda í það sem við til dæmis þekkjum og kunnum, því þar erum við örg. Þannig að það bara, lærdómsríkt að horfa inn á við. Svo náttúrulega álag, of mikið álag, sem að margir kannast alveg örugglega við, mikið að gera, sumu álagi stjórnum við ekki, sumu álagi stjórnum við, of lítið álag getur haft það og þannig eru aftur komin á streitukúrfunni. Ef það oflítið að gera, þá getur það líka vakið upp streitu. Svo náttúrulega bara, ef maður í vaktavinnu og maður tekur langa vinnulótur, nýir hlutir sem maður þarf að læra, hvort sem þeir eru tæknilegir eða eitthvað annað. Svo það líka alltaf þetta samspil á milli vinnu og heimilis sem að ég ætla að giska að allar kannist við, þetta halda boltanum á lofti heima fyrir og svo halda boltanum á lofti í vinnunni og setja þetta allt einhvern veginn saman og ráða rosalega við þetta og vera einhver svona súper eitthvað. Svo það ef maður undir of mikilli ábyrgð, það alveg gott að bera ábyrgð í vinnunni en það getur líka verið of mikið. Ef maður óviss og það einhvern veginn ekki vel skilgreint hvað maður á að gera, það mjög streituvaldandi, ef að starfslýsingin eða hvað ætlast til að mér í vinnunni eða kröfurnar sem eru gerðar til mín, ef það ekki skýrt, þá getur það verið mjög streituvaldandi. Ef það eru erfið samskipti, átök eða einhverjir árekstrar og ef maður upplifir það að maður hafi ekki traust eða stuðning í vinnunni sinni og svo náttúrulega bara vinnustaðamenning skiptir máli því hún náttúrulega mjög mismunandi á milli vinnustaða. Hvernig talar þetta? Þetta eitthvað sem að svona... Getið þið gert svona tjekk? Í einhver atriði, já, einmitt. Nákvæmlega. Eitthvað sem eitthvað finnst stór vanda á þetta? Ok.
Svo það þetta sem að, þú veist, og við erum ekki að draga úr mikilvægi þess að þessi streituveikjandi þættir sem geta til staðar á vinnunum skipta máli. Þú veist, við erum alls ekki að draga úr því, en það sem gleymist kannski mjög oft eru persónubundnu þættirnir. Því þeir hafa líka mikil áhrif og þeir skipta rosalega miklu máli og það er mjög auðvelt þegar maður er að upplifa streitu og ég er ekki að draga úr mikilvægi þess sem þetta tengja við vinnustaðinn, en ég get verið að upplifa rosalega mikla streitu í starfinu og þið upplifið streituna, þú veist, það er þannig, en skýringin liggur ekkit endilega bara í vinnunni. Og þá koma inn persónubundnu þættirnir. Og þarna kemur streitu, þú veist, þarna sko, og þarna kemur aftur með óvissuþolið, þú veist, það sama við streitu, þú veist, við höfum mismikið óvissuþol, við höfum mismikið streituþol. En það eru ákveðnir þættir í okkar fari sem geta haft áhrif til hins góða og svo líka til hins verra. Og ef þú veist, fullkomnunarorka er til dæmis eitt af því og maður þarf ekki einu svona að vera eitthvað á fullu inn í fullkomnunarorku, en ef maður er svolítið fullkomnunar sinni og hlutinni þurfa svolítið að vera á hreinu og alltaf vera, þú veist, pottþétt, þá getur það unnið gegn manni eins mikið og það getur líka unnið með manni. Ef maður hefur tilhneigingu til að hafa áhyggjur, og við erum mismunandi þar líka, þú veist, sumir hafa meiri tilhneigingu til að hafa áhyggjur heldur en aðrir. Ef að sjálfsmatið okkar er ekki nógu gott, ef við erum að efast okkur, við höfum ekki nógu mikla trú á okkur, þá hefur það áhrif á það hvernig við upplifum okkar frammistöðu í vinnunni og það eykur líkurnar á því að við erum alltaf að efast það sem við erum að gera og það myndar náttúrulega, þú veist, það er keðjuverkandi og það getur valdið streitu. Reiði, ef við erum að burðast með reiði, skömm og sektarkennd, slæmar venjur getur verið alls konar. Það geta verið, þú veist, ef að svefnin okkar er í ruglinu, þú veist, við erum áfengisneysla, þú veist, reykingar, hreyfingarleysi, þú veist, þetta getur verið allt sem að svona kannski telst ekkert eitthvað kannski sérlega hjálplegt. Frestunarorða, sumir eru þar, alltaf að ýta undan sér verkefnunum. Hörmungarhyggja, það er það maður alltaf að gera ráð fyrir hinu versta. Þannig að allt sem við tökumst á við, þá erum við alltaf að gera ráð fyrir því að afleiðingin af því verði hinn versta og hlutinni gangi ekki upp. Líka ef maður er rosalega duglegur að taka sér verkefni, þannig að maður er komið alltaf marga bolta á lofti, þannig að maður er komið of mörg verkefni á kannski svolítið erfitt með að segja nei. Og svo náttúrulega ef að hugurinn er uppfullur af neikvæðum hugsunum eða við höfum tilhneigingu til einhvern veginn að falla í það að hugsa hlutina á neikvæðan hátt. Er eitthvað hér sem þið kannast við? Já. Er eitthvað sem þið viljið draga fram? Eða taka smá umræðunum? Nei, ekki smá. Eitthvað sem maður vilja bæta við? Já. En þetta og það sem við erum að fara í gegnum núna er sjálf sér ekkert nýtt. Við erum bara í sameiningu og hjálpast að draga fram þætti sem við vitum. Já, og margt af þessu vitum við, nákvæmlega. Og það kannski, að þegar búið að setja það upp, þá er kannski meiri líkur á að það fari í umræðuna, mann á meðal í smá tíma og mögulega fer maður í sjálfskoðun og segja, jú, ég ætla að fá að gera einhverja breytingar sem að er mér kannski hjálplegri. Bæði til þess að vera í vinnu og líka bara líða vel persónulega lífinu. En sko, svo er kannski líka það sem að við hefum kannski eftir að spila fyrr, en hvað eru margir hér inni að upplifa streitu? Og þá er ég ekki að meina kannski svona hæfilegt magna streitu sem að hæfir engin áhrif, heldur, þú veist, er einhver hér inni sem, þú veist, ég veit ég kannast alveg allar við streitu og alveg örugglega tímabil þar sem streitan er meira og minni. En þú veist, bara eins og ef við tökum bara núna, þú veist, bara svolítið núi, bara undanfarinn tíma, þú veist, er allt bara, er enginn að upplifa. Ég skal áður fórna mér. Áður fórna mér. Já. Af því það er, þú veist, af því þetta. Já. Ég hef nú væri þetta skrítin eða það hefði ekki áhrif á. Já, maður þarf að bara maður ekki sér greið fyrir því þegar margir komin, þú veist, að maður er að detta í
að fara yfir mörkin. Akkurat. Þannig að Algjörlega. Dag frá degi líka Sumir dagar eru verri en aðrir og sum tímabil eru verri en önnur, já. Og að því það að, er enginn sem að kannski grípur inn í það nema þú sjálfur sért meðvitaður eða það einhver náinn samstarfsmaður, en yfirleitt koma blikkljósin ekki upp og seint, sko. Nei. Fólk þá er þetta bara alveg meira vandamál, sko. Að því maður gengur á sig á rauð og olíuljósinu. Það er eiginlega ekki fyrir en að það fyrir að virkilega högta sem að. og það er kannski það sem að er svo mikilvægt og hún er búin að segja og við segjum örugglega eftir að segja aftur, þannig að skiptir sjálfsþekking svo rosalega miklu máli og líka að þekkja mitt einkenni. Hvað er í gangi? Þegar við vitum, sko, lífeðlislegu einkennin í streitunni er náttúrulega bara, hjartslátturinn og ekki kortisol í blóðvökva og við erum nú kannski ekki endilega eitthvað rosalega meðvituð það frá degi til dags bara hvernig það er. Þetta er alveg ákveðin líkamlega lífeðlislega viðbrögð en það er einmitt margt sko í hegðunin okkar og í umhverfinu sem að gefa til kynna og gefa okkur vísbendingar eitthvað sé en það er hins vegar klárlega rétt að það er alltaf algengt að fólk er sko búið að ganga þetta er svo langt leitt, streitan er búin að vera til staðar og maður er búin að, hún er búin að malla, hún vindur upp á sig og það er ekki oft fyrir bara, einmitt, fólk keyrist einhvern veginn í kafi eða leggst bara í rúmi eða það gerist eitthvað þegar sem að, fólk kannski bara fattar allt einu þegar ég kom hingað, sko. Við erum ekki mikið að fara með það, sko. Nei. Nei. Hvað segir hvað er það? Nei. Það er ekki svona spjall í gangi. Nei. Yfir höfuð. En það stundum bara hjálpar. Algjörlega. Fólki að gera sig grein fyrir því með þetta aðeins að Algjörlega. Taka umræðuna. Algjörlega. Og líka við erum ótrúlega, held ég, oft blind að hlusta á líkamann okkar. Og til dæmis eitt af því sem að streitan kemur líka svo sterkt í líkamannum og það er gjarnan hérna á hálssvæðinu og efst í herðunum. Hvenær förum við að gera eitthvað í því? Hefur hættar ekki að það lyft helvits höndunum? Spenna og vöðvabólgan, hausverkirnir, þegar hausverkirnir fara aukast sem er öllu líkindum út af spennu í vöðum af því að hvað gerum við þegar við erum stressuð, skilur? Við erum hvað hingað? Og svo erum við uppspennt, svo erum við spennt allan daginn og við föttum það ekki einu sinni, við erum bara, svo verðum við vönu þessu og erum bara alltaf uppspennt, þannig að líkaminn er alltaf í spenntri stöðu og maður fattar ekki einu sinni hérna, setjast niður og svo hvernig það fer og svo rúla bara, dagur eftir dag, sko. Þegar við stöndum ekki lengur upp. Nei, þangað til að líkaminn fer að segja meira til sín, sko. Og hækka blóðþrýstingur og hjartsláttartruflanir og sem ýmislegt sem getur margt gott sem að ýmislegt sem kemur upp. Þetta er kannski bara svona, þetta er bara dæmi sem maður var búið til að sýna hversu margþætt áhrif streitunar eru. Eitt er að fyrir mig sem persónu þá getur þetta valdið, kemur kvíði eða þunglyndi eða reiði eða við upplifum svona kulnun í starfi og við vitum það bara að í streitu þá er kvíði og þunglyndi. Ég er ekki að segja þessi þannig að þau myndi greinast með kvíðaröskun eða skilur þannig, en það depurð og kvíði er eitthvað sem fylgir streitu. Og það er svo mikil vanmáttartilfinning í streitunni. Þegar að og vanmáttartilfinningin er skilur ég á að geta gert þetta en ég er einhvern veginn ekki að ráða við þetta og þetta er eitthvað mikið og þetta er yfirþyrmandi. Það leiðir náttúrulega til þess að maður íti kannski frekar einhvern veginn verkunum frá sér og svoleiðis en það er svo mikið vanmáttartilfinning í streitunni. Þannig stuði það? Eins og maður fellst bara svona hendur og einhvern veginn. Og þetta er kannski verkefni eða hluti sem að undir öðru kringumstæðum þessi vanmáttur væri ekki og það er þannig að þegar maður fann að upplifa þessa tilfinningu þá er það klárlega viðvörunarmerki. Þegar ég er farin að finnast verkefni sem að mér finnst nú bara yfirleitt bara frekar allt í lagi að gera og ég ræð bara fyrir að vil og ég þarf ekki sérstaklega að hugsa það þegar að þau eru að verða með pínu svona erfið og ég fann að staldra við þau einhvern veginn og þetta er orðið, það er klárlega viðvörunarljós. Þegar maður er hins vegar komin í svona streitu ástand þá
getur það klárlega líka haft áhrif á samskiptin okkar við aðra. Þú veist, við verðum oft tortrygnari, flótti því við förum að flýja samskiptin, þú veist, einangrunin, við minnkum samskiptin fólk, við erum farin að draga okkur meira í hlé. Mér finnst reynda að vanta þarna pirring, því að það styttra í pirringin, kveikiþráðurinn er styttri, þannig að það þarf minna einhvern veginn til að setja mann á, þannig að maður kannski óvart hreytir einhverju þegar maður er að tala við einhvern, þegar maður kannski undir öðrum kringumstæðum myndi ekki gera það. Og það sem vantar líka er að við höfum yfirleitt miklu minni þolmörk gagnvart hegðun annarra. Já. Það sem hefði áður einhvern veginn ekki kippt sér upp við, það fer í taugarnar á manni. Það er svona, kemur við maður. Og það eykst líka gjarnan þetta þú. Því að það á að þið eigi að vera öðruvísi. Það fylgir. Það er líka oft partur. Ég á að vera öðruvísi, en ég bregst við, þú átt að vera öðruvísi. Er það eitthvað sem að þið svona kannski við? Það skýringarstíllinn okkar breytir svolítið og verður svarthvítari. Fíflunum fjölgar. Já, akkurat, það er bara góð lýsing. Já, fíflunum fjölgar í umhverfinu. Og þegar fíflunum fjölgar, þá er það kannski merki að maður þarf kannski að fara að staldra við. Þannig að, þú veist, já, þannig að það er oft merki það að eitthvað er í gangi hjá manni sem maður þarf að skoða. Og svo leiðir þetta til þess að við erum ekkert ánægð í vinnunni. Þú veist, það er ekkert lengur gaman í vinnunni. Það er erfiðara að mæta í vinnuna, það er erfiðara að vera í vinnunni, þetta er ekkert skemmtilegt og var og afköstin okkar minnkar. Og líka það því að þetta er erfiðara og þetta er meira yfirþyrmandi og orkan er að öllum getur miklu við erum þreytt og við erum orkulítil og þannig að afköstin minnkar. Og bæði hugrænu afköstin og líkamlegu afköst. Það er öll afköst. Því hugurinn okkar hægir á sér, við erum erfiðara með að muna og einbeita okkur og þau sem verður stundum svo er lýst, það er eiginlega bara bómull í hausnum. Þú veist ekki ná að halda í ræðina. Nei. Það skreppur allt einhvern veginn undan mér. Og þá fyllumst við líka óöryggi og þannig eykst vítahringurinn alltaf. Fífl og bómull. Já. Gott að muna þetta. Þannig að og þetta er dæmi að því að við hugsum svolítið heildrænt alltaf. Gerir það fullt af fólki. En við leggjum svolítið áherslu á að hugsa svolítið heildrænt og út frá ákveðnum þáttum og þetta er svona annað dæmi áhrif streitu og heilsu. Þú veist, tilfinningalega þá hefur þetta fyrir utan þunglyndi og kvíðan og kulnun þá oft þýðir þetta að það verða aukin vandamál heima fyrir. Að við erum ekkert sérlega vel stemmd, sko. Þannig að þú veist, þetta er ekki bara spurning framistöðun ykkar í vinnunni, heldur það hefur áhrif líka þar fyrir utan. Það ýtir undir hugsunarháttin okkar, eða hugsunarhátturinn okkar breytist og hann verður yfirleitt neikvæðari. Minnið verður fyrir áhrifum, við förum að efast okkur sjálf og getu okkar. Það verður miklu erfiðara að einbeita sér. Það er tilhneigingur til að hafa meiri áhyggjur heldur en maður er vanur. Við getum verið að velta okkur rosalega mikið upp úr hlutunum eða meira einhvern veginn upp úr hlutunum heldur en við erum kannski vön og það er svona einhvern veginn meiri ósveigjanleiki hjá okkur. Og svo vitum við það líkamlega áhrifin er náttúrulega að þetta eykur, langvarandi streitu ástand eykur líkur á hjartasjúkdómum, það eykur líkur á stoðkerfisvanda, en það erum við öll stíf og ómöguleg. Það verða svefntruflanir. Hvort sem það er út af því að það verður erfiðara að sofna að því að við náum síður að slaka á því við erum öll uppspennt og við erum ekkert eitthvað köld. Ég meina, köld þannig að við getum kannski bara líka verið með samviskubit yfir fullt af hlutum af því að við finnum að við erum ekki eins og við eigum að okkur að vera og við erum með samviskubit yfir og sérstaklega ef maður er svona típan sem að hlutum þurfa að vera svolítið á hreinu og vel gerðir svolítið að þá getur það og svo höfum við áhyggjur á einhverju og og það er bara tilhugsunin að fara í vinnuna daginn eftir er bara erfið til dæmis og þá bara spennist við öll upp og þá er erfiðara að sofna en það getur líka verið þannig að við náum að sofna en við sofum illa þannig að við erum til dæmis kannski bara að vakna svolítið oft
Þannig að gæði svefnsins eru komin einhvers bara út á hafsauga, sko. Og þá vöknum við þreytt og við erum alltaf þreytt. Stundum vöknum við minn fyrr heldur við ekki þurfum að Við erum kannski vaknaði klukkan 5 í staðinn fyrir klukkan 7 og getum ekki sofnað aftur af því að við erum uppspennt. Og það er þreyta, það er þessi þreyta og orkuleysi og svona slen og það er ekkert skrítið af því að streituviðbragð, þegar við erum undir streitu og við erum upplifað streituna, þá streituviðbragð alltaf af stað, sem þýðir að kerfið ykkar er alltaf í gangi og það tekur á líkamann að kerfið sé alltaf í gangi, þannig að þið verðið þreyttar og það er einmitt höfuðverkur og vöðvabólga, meltingartruflanir og við vitum að ónæmiskerfið veikist, sem þýðir að við fáum frekar kvefið og beinverkina og hitann, en málið er bara það að þegar maður er komin kannski svolítið langt leiddur, þá koma með svona flensulík einkenni sem eru einmitt ekkert endilega flensa, heldur svona það á sér ekki skýringu en við erum með hitann eða hann er kannski bara í 1 dag eða við erum með beinverki en ekki með hita og okkur líður svona eins og við séum að vera lasin og það er ofta ekkert að því við erum að verða lasin en við erum ekki að vera lasin að því að við fáum flensuna heldur bara því að streitan er alveg svo mikil að við erum búin. Áhrif á hegðunina þetta getur haft áhrif á það að við aukum áfengisneyslu eða vímuefnaneyslu og þetta er ekki vanmetið af því að það eru margir sem að grípa í það að fá sér eitt hvítvínsglas eða eitt rauðvínsglas eða bjór á kvöldin af því það hjálpar mér að slaka á. Og það getur fljótt undið upp á sig. Svona reykingar, þótt að reykingar hafa sjálfsögðu dregið mikið úr og nú er ekki að veipa bara. Veikindadagur úr vinnunni aukast klárlega. Minni virkni sem þýðir að við gerum minna utan vinnu. Við erum bara miklu meira heima og erum duglegir að finna afsakanir og réttlætingar fyrir að vera ekki að fara út. Og trúið mér, við getum verið rosalega góð við því og við trúum þessum réttlætingum alveg 110 sko. Og við frestum hlutum. Þetta getur haft áhrif á matarneysluna, Sumir fara bara að borða meira, við drekkum meira kaffi því við erum alltaf að reyna að fá orku til að gera hlutina, þannig að við innbyrjum meira koffín og það sama á við sykurinn. Við þekki það ekki. Rosa gott að fá sér súkkulaði þegar maður er þreyttur. Maður er náttúrulega að leita í þessa skjótfengnu orku af því að við erum svo þreytt. Og þetta þýðir náttúrulega minni starfsánægju og bara yfirleitt almennt bara minni ánægju. Þannig að lífið verður ekkert eins skemmtilegt og það var. Og þetta er bara til að sýna svolítið, við vinnum á heilbrigðisstofnunum og við vitum að það er álag. Það er mikið að gera, það eru mörg verkefni, það er klárlega mismikið álag og örugglega mismikið álag eftir deildum og allt svoleiðis, en það upplifa allir álag, þannig að það eru alveg klárlega streituvakar í umhverfinu. En ofan í það, þá koma náttúrulega persónubundnu þættir og svo aðstæðubundnu þættir sem að standa þar fyrir utan. Þannig að við getum mögulega verið að upplifa streitu í vinnunni og meiri streitu í vinnu þegar skýringin á sér kannski mögulega meira heima fyrir utan heldur en í vinnunni sjálfri. En ég er ekki að segja það sé alltaf þannig. Svo getur það líka verið bara pjúra vinnan, sem að hafi áhrif. En maður má bara ekki gleyma þessu persónubundnu þáttum sem liggja hjá okkur sjálfum sem einstaklingum og það sem er fyrir utan. Af því að erfiðleikar heima, segjum bara það. Maður á börn sem ekkert alltaf góð við að hlýða eða það er eitthvað vesen á eða það er einhver samskiptaerfiðleikar heima eða það er eitt álag í fjölskyldunni veikindi eitthvað. Þið vitið að þetta hefur allt áhrif. Og þetta hefur áhrif á það hvernig þið upplifið svo það álag sem er til staðar í vinnunni. Því ég er ekki að segja sé ekki álag. Þetta hefur áhrif á það hvernig þið upplifa. Þannig að við getum verið að upplifa álag sem miklu meira og verra heldur en manneskjan með hliðina á mér sem að allt er bara í góðu fyrir utan, það er sama álagið, en hún upplifir allt öðruvísi heldur en ég. Og það er það sem við erum bara að leggja áherslu á. Þetta er samþætt og maður má alls ekki gleyma
þeim þáttum. Og ekstra miklir álagsþættir geta líka skila sér í hina áttina heim. Þetta samverkandi í allar áttir. Það aðalega. Já, mikið vinna í álag en það var bara hundleiðilegur heima hjá sér. Það bara þannig. En að maður ná að vera vakandi fyrir því og sortera hvað af hverju. Og það það sem við erum svolítið kannski að leggja áherslu á. Höfuðpunkturinn kannski í þessu spjall okkar í dag. Ef við ætlum svo að fara út af því hvað við getum gert, hvaða leiðir getum við farið til að draga úr streitunni, þá ætlum við að minnst að búðurum í þetta. Það hvernig að draga streitu og vinnustafnum sem samt alveg mikilvægt. Og þegar kemur á vinnunni, þá skiptir þessi þættir rosalega mikið máli. Það að maður viti nákvæmlega hvað maður á að gera, hver eru verkefnin, hvað ætlast til af manni í vinnunni og þetta ekki bara á ykkar ábyrgð, þetta líka á ábyrgð stjórnanda og yfirmanna að þessi hlutur séu skýrir. Við erum öruggari að ganga inn í verkefnin okkar þegar við veitum nákvæmlega út á hvað við ganga og hvað við eigum að gera. Verkferlar og allt svona, þetta skiptir rosalega miklu máli. Því skilvirkara sem þeir eru, því betra. Því þá minni óvissa, það minna sem kemur upp, við erum öruggari með það hvernig hlutirnir eiga að vera. Þetta hefur allt áhrif. Forgangsröður verkefna skiptir líka máli og þar gerir ég mig líka grein fyrir að hún er mismunandi eftir deildum. Við getum mismunandi forgangsraða verkefnum, en þar sem að hægt að forgangsraða nauðsynlegt að geta gert. Hvað mikilvægt, hvað raunhæft að gera á hverjum degi, hvað þarf og ég nauðsynlega að gera í dag eða deildin mín, hvað þarf að gerast í dag, hvað má mögulega bíða og ef það má mögulega bíða þá kannski bara allt í lagi að það bíði, þannig að maður þarf líka að vera raunhæfur í því hvernig vinnudagurinn minn Við eigum ekki bara það ekki stjórnandi við eigum ekki bara að hlaupa hraðar. Það ekki að fara að gera okkur neitt til lengri tíma. Þannig að nema skilja okkur þá í þegar að verða heilsubrestir eða okkur fyrir að líða illa. Þannig að það hlaupa hraðar ekkert endilega skýringin og ef við erum að hlaupa hraðar og ég veit að það oft krafan það að hlaupa hraðar og þá reynir á mann að setja mörkin og standa með sér eða mögulega þarf bara að endurskoða einhverja hluti og breyta og betrumbæta. Það alltaf hægt að betrumbæta eitthvað eða endurskoða. Við eigum ekki alltaf bara að gera hlutina af því þeir hafa alltaf verið gerðir svona. Og það líka mikilvægt að það sé sameiginleg ákvörðun eða samþykki starfsmann það ef að koma og þegar að koma miklir álagspunktar að allir séu sammála það hvaða verkefni má þá víkja. Þannig maður lendir þá ekki heldur í togstreitu og einum finnst þetta megi víkja og öðrum ekki. Og það kemur inn á forgangsröðuna. Og það sé svona samþykki og það sé svolítið greift í steinin. Hvernig viðbragðsáætlun okkar Hvað það sem til dæmis má víkja þegar það Eða ef að má kalla inn eða ef ekki má kalla inn og allt þetta. Þessi verkferlar skipta svo miklu máli í því. Og þið kannist alveg örugglega við það. Þannig á ykkar vinnustöðum? Það ljóst, til dæmis? Upplifið að hlutirnir séu rosa skýrir og það sé einhvern veginn. Og þetta örugglega mismunandi, Þetta örugglega mismunandi. Eftir bara stöðum. Stundum skýrt og stundum óskýrt. Og þið sjáu eitthvað að þegar það stundum óskýrt, þá flækir það alveg hlutina og það hefur áhrif. Finnið þið merkingu á það hvernig það hefur áhrif til dæmis á samstarfsandann? Já. Og inn í þetta svo kemur einstaklingurinn. Svo kem ég inn í þessa jöfnu, þar sem að ég kannski þoli óvissuna og það að hlutirnir séu ekki hreinu, þoli ég kannski ekki jafnvel og aðalheiður og þá hefur það klárlega meiri áhrif á mig. Og þess vegna segja eftir. Sjálfsþekkingin svo ofboðslega mikilvæg. Því betur sem þið þekkið ykkur sjálfar, því betra. Já. Og þjálfið að vinna með sig og standa með sig, að hafa eigin sorteringu í svona svolítið tærri mynd í huganum.
Ok. Svo bara, fleiri þættir, eins og, ég meina, samskiptin, samskipti eitt af mikilvægasta, góð samskipti skipta miklu máli þannig að samskiptin eitt svona nauðsynlegustu partur að sé í lagi og stundum samskiptin allt í góðu, svona persónulega bara milli dagstæðlegu samskipti, þegar við erum að tala saman, en það stundum á betri bæta eitthvað þegar kemur til dæmis ákvörðunartöku eða einmitt samstarfi við forgangsröðun eða viðbrögð eða hvað á að gera. Já, það rosa auðvelt að segja að tileinka sér lausnamiðaðar aðferðir. það rosa auðvelt að segja það, en þetta skiptir það máli og þá svo gott að hópurinn brainstormi eða komi með hvað getum við gert, hvaða lausnir eru og svo getur maður bara vinsað á því hvað raunhæft að gera því og ekki. En það miklu auðveldara þegar maður lausnamiðaður í hugsun eða horfir, hér eitthvað þyngd í einhverju, hvernig getum við fundið lausn? Í staðinn fyrir að horfa bara á það að þetta sé hindrun. Því ef þetta bara hindrun, þá hefur það neikvæð áhrif. Þannig að það bara, hvernig getum við leyst þetta? Og lausnirnar eru ekki alltaf frábærar. En það kannski betra heldur en að horfa á hlutina bara sem hindrun og þetta ómögulegt og svo verður maður bara pirraður og frústreraður yfir því einhvern veginn að þetta sé svona. Þannig að hugsa í lausnum. Og ef maður ekkert endilega alltaf hugsandi í lausnum, þá þarf maður kannski bara pínulítið að þjálfa sig við það eða fá samstarfsfólki sitt með sér. Hópurinn. Því að ábyrgðin liggur ekki hjá einhverjum einum, þetta snýst alltaf hópinn. Svo náttúrulega viljum við klárlega að fólk fái góða þjálfun og endurmenntun og námskeið og handleiðslu og nú hefur mátt vera stjórnandi. Bara því að þetta skiptir að sjálfsögðu máli. Við þurfum að fá tækifæri til að viðhalda okkur og betrumbæta og bæta við og fá nýtt inn og það bara mjög nauðsynlegt til að við höldum bara áfram að þroskast og þróast og verða færari að takast á við verkefnin okkar. Góða punktur sem kom áðan með samtalið, ef maður er svo stressuð og þetta, það stuðningurinn og samstarfsfélögum sem skiptir máli að upplifa að maður hafi stuðning, finni stuðning, geti veitt stuðning og það rosa gott að segja þessa hluti upphátt. Af því þegar maður bara sest niður og bara, þetta glataður dagur eða ég fílt stressuð. Það merkilegt og þetta reyndar gerum við upp frá hjá okkur, við erum svolítið duglegar að bara og það merkilegt að koma bara bæði stuðningur og svo fær maður bara oft hjálp við að leysa verkefnin. Þannig að ekki þetta þegja og byrgja bara inni og geyma hjá sjálfur sér, ég mæli með að prófa að tala það, fær maður oft aðstæðuna. Og líka því ef maður setur það í orð þá hættir maður þarf maður ekki lengur að vera í skáldskaparritgerðinni inn í höfðinu sem maður heldur áfram oft þangað til maður búinn að opna á hluti og þá sér maður hann líka víðari, bæði með hans eigin sjónarmið verður víðara og stuðningurinn og öðrum og þá verður verkefnið, þá verður það sem var svo stórt inn í manni oft léttvægt og ef það verður ekki léttvægt þá hefur maður eitthvað til að stígast næstu skref og gera eitthvað með það. Því maður gerir ekkert með það, þá breytist ekkert með það snýst bara inn í höfðinu. Annað en að draga okkur niður og aukast hlutum á vanlíðinu. Það sem ég finnst líka mikilvægt þetta með mörkin á milli vinnu og einkalífs. Hvernig gengur það? Hvernig gengur að skilja að vinnuna og einkalíf? Hvernig gengur ykkur að fara ekki heim með vinnuna eftir vinnudaginn? Misvel, já, oftast vel. Það er vel gert eða það oftast vel eða nánast alltaf. En maður getur bara að labba út og stimpla þessu út og svo verður bara allt eftir í vinnunni. Af því það er líka oft þjálfun. Því það skiptir rosalega miklu máli að fara ekki heim í vinnuna. Á sama tíma getur líka skipt máli að koma ekki með heimili í vinnuna. Heldur líka að skilja það eftir þegar maður fyrir heim og maður mætir í vinnuna. Pínlítið að núllstilla sig þegar maður kemur og segir bara ég get ekki dílað við þetta núna, ég mætti í vinnuna, ég ekki á staðnum til að eiga við það og geta sett þetta til hliðar og svo kem ég bara í vinnuna og svo náttúrulega öfugt. Það er rosalega mikið af því að ef við getum ekki skilið ef við getum ekki skilið vinnuna eftir í vinnunni, þá
þá aukum við líkurnar á börnati. Það er bara þannig, þú veist, því þetta að velkja og ég ekki að segja þetta, þú veist, það engin fullkomin. Ég ætti að segja nokkuð lungin í þessu, en að sjálfsögðu kemur það fyrir að það eitthvað sem situr með manni, þú veist, það eitthvað sem snertir mann og maður fer aðeins með það heim. En þá skiptir líka máli að maður gerir sér grein fyrir því að maður komið með það heim, að bregðast við því þegar maður komið með heim, þú veist, að þá setja það frá sér. Þannig að við erum ekki fullkomin, þannig að það tekst ekki alltaf. Okay. Þegar við horfum á það hvað við getum gert fyrir okkur sjálf, þá finnst mér efsti punkturinn mjög mikilvægur að það er rosalega mikilvægt að geta greint á milli hverju hef ég stjórn á og hverju ekki. Þú veist, því sem ég hef stjórn á er auðveldara að ráða við, klárlega, en hvað ætlum við að gera við það sem ég hef ekki stjórn á? Ætlum við að láta það hafa þannig áhrif á okkur að við verðum ómöguleg og pirruð og reynum einhvern veginn og þú veist, festust einhvern veginn með það, eða ætlum við að æfa okkur því að sleppa tökum af því sem við höfum ekki stjórn á. En það skiptir máli og mjög miklu máli að geta greint á milli. Því við getum ekki haft stjórn á öllu, en þetta er rosa, og það sem við höfum ekki stjórn á er rosa mikilvægt hvernig við bregðumst við. Hvað gerum við það? Og svo er náttúrulega það að horfast bara í augu við þá þætti sem eru að valda manni streitu. Líka og að greina það og ná að koma auga og skiptir máli og svo náttúrulega að leita lausna við að draga úr henni. Og það er ekkert eitthvað þannig að það er eitthvað eitt sem virkar á alla. Það eru mismunandi hlutir að sjálfsögðu. Við erum náttúrulega bara eins mismunandi og við erum mörg, þannig að það er ekki til eitthvað eitt. Það er ekkert leynpilla. Það er rosa gott. Þannig að ef það væri til ein pilla sem maður getur tekið, þá væri það frábært. Hvernig gengur og hversu mikið staldrið þið svona við og skoði myndina hverju hef ég stjórn á? Hvert snýr til dæmis pirringurinn minn, reiðin minn? Hvað fer langur tími í að velta því fyrir mér eitthvað sem ég vildi hafa öðruvísi? En get ekki. En þarna get ekki, eða sjá hvað af því hef ég stjórn á og get breytt og hvað af tímanum fer í að velta yfir sér og hlutum sem ég kannski hef ekki neina stjórn á að gera með. Hafið þið spáð í það? Ég hef spáð og líkt við það. Kemur nú núvitundin eftir, en við erum svo rosa mikið að hlaupa. Ekki bara í vinnunni, heldur við erum bara almennt rosa mikið að hlaupa í lífinu og við erum svo mikið á sjálfstöðu. Og við verðum líka að fara að hlaupa því við höfum 10 mínútur til hlaupatöfn. Þannig að ef við ætlum að ná að kynna ham og núvitund, þá förum við bara í næsta punkt og þá við höfum bara framhald og tökum það í næstu fræðslu. Þetta er eiginlega eftir í tvær. En að því að þetta er það sem kannski okkur samt finnst mikilvægt. Að því að þetta bara hlaupa og vera sem við erum öll segum að gera og við almennt bara gerum í lífinu og fólk bara almennt þetta gerir, er ekkert eitthvað sérlega gott. Þannig að, og þetta með, og við mælum eindrið með því að þið velti virkilega fyrir ykkur þetta með stjórnina. Og til dæmis það að gefa ykkur tíma til að taka pásur yfir daginn? Stundum það ekki hægt, ekki einu sinni 1 mínútu. Það sem maður bara svona stoppar og stendur bara í smá stund. Það klósettinu, það er fínt. Aftur ekki það að pissa. Þetta er bara fyrstu núna. Það kom alveg dagar sem En þá samt veltum við þessu, því að það er svo góð punktur þetta með það þarf kannski ekki samt nema bara mínútu þar sem maður aðeins stoppa bara, dregur djúpt andan, bara svona aðeins og það er alveg merkilegt hvað það getur gert. Þótt þess ekki bara 1 mínúta. Ég sé að bíða eftir það Sagar, hún er nú fín til að sjá þegar hún er að ræsa sig upp. Nei, en það er eftir að nota tíma. Já.
Já, en þá hef ég var, þarna á ég mínútur, 3 mínútur. Þetta hugsa sögum öðruvísi. Já, eða ætla ég, ok, hér hef ég svona andri, þetta mín pása. Thank you, Saga. Já, takk fyrir. Já, við skulum ekki biðja það að við tölvukerfi. Við ætlum að nota tímann til að æfa okkur í að fá pásur. Já. Okay. En það er líka sko bjargráðin sem að maður er að íta á, en alltaf við þurfum að sinna okkur grunnþörfum og við komum að því á eftir. Við þurfum, og það er nauðsynlegt að gera eitthvað sem er ánægilegt í lífinu. Það er bara, það vegur upp á móti svo ótrúlega mörgum. Við þurfum að hlúa okkur samböndum. Sambandið við sjálfan sig, sambandið við fjölskyldu, vini og allt það. Það er nauðsynlegt að líka geta sagt nei og staðið með sér. Sérstaklega þegar á alltaf að hlaða hérna einu verkefnin en þá þarf maður að geta sett, við þurfum að æfa okkur að setja mörkin og geta sett mörkin og segja, ég er full, ég get ekki meir, og setja frá sér. Við þurfum að passa upp á að vera virk og einangra ekki og ég bóldaði sjálfstekninguna og gefa sér tíma, meðan að sagan er að hlaða sér upp eða, hvernig sem það er, að gefa sér tíma til að hlúa að sér og stoppa aðeins. Fá aðstoð ef það er eitthvað sem maður ræður ekki við, hvort sem það er vinnutengt eða varðandi mann sjálfan, er að leita sér aðstoðar, þekkja sína styrkleika og veikleika og umfram allt muna að við erum ekki fullkomin og við erum mannleg. Það er bara, og kröfurnar sem við gerir á okkur þurfa að vera raunhæfar og sumir gera alveg gigantískar kröfur til sín sem að, hvorki það sjálf líklega engin annars myndi standast undir. Þannig að við þurfum líka að muna að gera raunhæfar kröfur. Og þetta var ekki bara við vinnuna, þetta var bara við lífinu. Ég skil ekki hverju þessu supermoms eru sem vilja geta gert allt. Ég segi stundum að hljóti að vera amfetamín eða eitthvað. Það geta gert þetta allt. En við þurfum að vera raunhæf og samanburður á að henda út glugga. Já. Þurfum við að fara gegnum þetta? Við erum að fara við gegnum þetta? Ég held ekki. Eru spurningar varðandi það sem við erum búin að fara inn? Eða eru þið búin að, já. Það verður að vera gagnlegt? Já. Frábært. Ekki eitthvað. Þetta með tengslu við sjálfsþekkinguna, þá hluti af bjargarráðanum er einmitt að fylgjast með sjálfum sér og fylgjast með eigin hegðun og þegar maður finnst maður vera komin á stað þar sem maður líður ekki nógu vel, þá er maður að gera einmitt að horfa yfir farin veg, að nýta fyrir reynslu og horfa á hvað hefur gagnast mér áður eða hvað hefur eða er mér hjálplegt að gera og hvað hef ég gert í gegnum tíðina eða er að gera sem er mér óhjálplegt. Og vitið það er bara ótrúlega gott að gera sér lista. Og eigan. Og eigan, ekki gera listan og hendunum svo, heldur ekki gera sér lista. Hvað er hjálplegt og hvað hefur verið mér hjálplegt að gera og hvað er og hef ég reynslu að sér mér óhjálplegt. Af því við erum alltaf á hlaupum og við erum vanaföst og við erum rosa auðvelt með að detta inn í öryggið okkar og það sem við þekkjum og kunnum, þá þýðir það að við erum mjög auðvelt með að detta inn í það sem er ekki hjálplegt og við gerum það bara ósjálfrátt. Það gerist bara. Og við tökum ekki eftir því það sem að týnist út. Við tökum ekki eftir því hvernig klukkutímanum fækkar sem við erum að gefa okkur leyfi til dæmis til að sofa. Við tökum ekki eftir því, ég hef ekki hringt í Siggu vinkonu í 3 vikur, við töluðumst við 2 í viku. Og ég tek ekki eftir því, ég hef keypt blómvönd handa kallinum eða farið út í sandkassa með börnunum eða alveg sama hvað það er. Öllu hlutirnir að það að vera meðvituð það bara vita það að ég tek ekki eftir því. Veit ekki að þetta er dottið út. Að það hjálpa manni að stoppa stundum og líta svolítið yfir. Og hvernig var daglegt líf fyrir mánuði, segjum það bara, hvernig er það núna? Bara eins og að gera virkniskráningu. Sjá, hvernig dagurinn minn er. Virkniskráningu sem tæki sem ég noti. Já, það er bara... Það er bara að skrá niður hvað við erum að gera frá degi til degi. Og þá sjáum við mjög auðveldlega hvað er orðið öðruvísi, hvað hefur dottið út af því sem að við vorum að gera og veitti okkur næringuna til þess að takast á við þau krefjandi verkefni.
Ok. Svo mikilvægt að þekkja eigin mörk. Þú veist, hvað ræð ég við, hvað ræð ég ekki við, ég það sem ég að gera, þú veist, það að gera mig gott og ég að fá út úr því, þú veist, hvað mikið tíma til að gera hlutina, þú veist, því að við erum stundum að eltast við að gera eitthvað og svo hefur við í raun og veru ekkert tíma til þess og ekki getum við búið hann til. Að þekkja eigin mörk og geta sett, og það sem mikilvægt að eitt að þekkja mörkin, en við þurfum að geta sett þau líka, bæði fyrir okkur sjálf og svo gagnvart öðrum. Það má alveg segja nei, sko. Svo ætlum við að fara aðeins í gegnum grunnþarfirnar af því að það kannski mjög klisjukennt, en þetta rosalega mikilvægur hlutur þrátt fyrir það. Og hann mun aldrei detta út þótt að við segjum hann milljón sinnum í 20 ár, þá verður hann alltaf jafn mikilvægur. Hversu mikið eru þið vakandi fyrir svefni, hreyfingu, næringu? Hversu mikið svona mest eru þið að hlúa að þessum þáttum eða að sjá í hvaða formi eru þessi þættir hjá mér núna? Hreyfum í lítið og borða mikið. Já, það var jafnvægi í því. Já, nei, einmitt, þú hreyfið lítið og borða mikið. Já, sko, ég segi lítið að því ég veit ég á að hreyfa mig meira. Og borða mikið að því ég veit ég á að borða minna. En miðað við hvað? Miðað það. Miðað við það. Já. Já, við það sem sagt mikilvæg punktur, þú veist, miðað við hvað? Og það þetta og alltaf að reyna að gera betur í þessu. En svo má maður í stressa sem á mikið. Nei, og það kemur líka inn í mikilvægi þess hvernig tala ég til mín að því að við erum ekki að fara langt inn í meðferðar glærurnar. Og það til dæmis hvernig tala ég til mín þegar ég hef ekki farið í göngutúru í dag. Eða þegar ég misti mig og gerði Royal búðinginn þegar ég kom heim og setti rjóma. Hvernig tala ég til mín og Eða þegar ég ætlaði ekki að borða sætindi en fekk mér samt súkkulaðibitann og af því ég fekk mér súkkulaðibitann þá var ég óbáðslega byrð og fúl yfir því ég fekk mér súkkulaðibita en ég kláraði bara súkkulaði. Það hvernig hvað þið segið við ykkur sjálfar hefur alveg ótrúlega mikið þetta að segja og mikið þetta að segja og gera. Þannig að það hvernig við hegðum okkur síðan í framhaldi. Og ég meina hreyfingin ekki, skilurðu, ekki móta sem í crossfit. Hreyfingin samt ekki að mæta í crossfit 6 sinnum í viku, sko. Þú veist, hreyfingin getur bara að vera fyrir 10 mínútna göngutúr, sko. Eða, þú veist, fara í jóga eða fara í sund og taka, þú veist, tværferðir. Þú veist, maður gerir það sem maður ræður við og svo bara bætir maður frekar við. Þú veist, og maður á að gera það sem skemmtilegt. Það sem manni finnst skemmtilegt. Alveg sama hvað það er. Og hvað er það sem passar mér? Ekki að einhver annar segir að maður eigi að vera að gera þetta vitt. En við vitum að, svo kom í myndbandin áðan, að hreyfing er mjög öflugur þáttur til að draga úr streitu og hún hjálpar okkur, áreynslan, hún hjálpar okkur að hreinsa streituhormón út úr líkamanum af því þau eru gerð fyrir átök. Við losum okkur kortisol. Þannig að það þurfum ekki að berjast við hættuna og við förum í góðan hjólutúr eða hvað við gerum. Okkur líður líka betur því við erum að hreinsa streituhormónu út úr blóð. Og aukum endorfínu. Já, og veitum ánægjuna. Og endorfínu eða þú veist ánægju. Það lætur okkur líða vel. Þannig að þetta og svo það þetta sem okkur langar bara aðeins að minnast á, það einmitt hvar liggur jafnvægið ykkar. Þú veist, fyrri hringurinn, þú séu að hann svona fullkominn. Gefið ykkur núna bara 2 mínútur, ég held að síðan mínútur sem verður varið í það, að hugsa hversu stór þáttur af vökutímanum mínum í vinnunni. Og þá telst það líka að vera að hugsa vinnuna. Hversu mikið fer í fjölskylduna mína? Og ég með fjölskyldunni og hversu mikið rými gef ég mér fyrir mig, mínu vegna. Hver ykkar hringur? Cirka
ef þið tækið þessa 3 þætti, vinna, fjölskylda og leikur, þetta bara gróft, skiljiði, hvernig væri vinnuhringur? Væri hann 30, 30, 30? Væri hann fullkominn? Einhvern það verður að sofa. Hæ? Nei, í vökutíma. Í vökutíma? Já, í vökutíma. Það er í vökutíma. Ok, vökutíma. Já. Einhvern að vinna, og vinna á Já. 2 vökutíma. Svo startur að maður tekur vinna með sér með. Já, Svo er klárlega. þetta nákvæmlega punkturinn ef maður tekur vinnuna með sér heim. Og svo dreifist þetta ef maður tekur helgarnar inn í þessu. Og svo er maður að, þú veist, að eyða tíma með fjölskyldum sem er, þú veist, leikur líka. Þú veist, maður fær alveg ánægju út úr því. En það er bara svo allt og oft sem maður samt gleymir sko sjálfum sér. Það er að segja að gefa sér sko minn tíma sem er bara fyrir mig, sem er hvíld, eða sem sagt, það sem er ekkert, þú veist, og það getur alveg, þú veist, fjölskyldin er alveg inn í því, en við meðum ekki gleyma hennar tímanum þar sem við erum bara við. Og við erum að gera, hvað sem í því felst, hvort það sé að fara út og gera eitthvað, fara einn í göngutúr eða fá tækifæri til að lesa bók ef einhver gerir slíkt ennþá, eða, þú veist, fara í heitt bað og vera þar í, þú veist, klukkutíma og hlusta á tónlist, skiljið, þú veist, þetta getur verið hvað sem er, þetta er bara hversu mikið er að gera, bara hvað sem nærir ykkur. Og þetta breytist ótrúlega líka bara þegar börnin verður stór, að maður bara nái þá að Leka. tíma fyrir sjálfan sig, en Já. ekki bara kannski í Nei. húsverk eða... Já, og gerir maður það? Já, Eða heldur maður áfram með sjálfstýringunni? Sama, Já, gera það sama og maður alltaf að gera. Þetta er bara mjög mikilvægur punktur. Og hvað gerum við þegar álagið síðan eykst? Í litlu álagi, þá er auðveldar að gera rýmið er það ekki fyrir okkur. Hvað gerum við þegar álagið eykst? Þá skrifum við alltaf tíma til þess. Já, Og hvað gerist þá? hvað áhrif hefur það? Já. Hvað nærir okkur? Hvað er innspýtingin okkar til að hafa innistæði? Nei, þetta var bara svona vangavelta, svona til að fara með heim og ég bara óska þess að við bara getum haft framhaldsfyrirlestur og tekið meðferðir þar. Já, þau eru ekki allir að fara. Eða hvað? Já, það bara verið klukkutíma, sko. Nótabene, það var sagt um mig fyrst upp að ég hef 1,5, sko. Það breytist svo. Það er það program sem er eftir. Þetta er ekki langt, það er bara, við ætlum okkur langar bara aðeins að kynna hamið og pínlítið núvinnundina. Það er svona kortir. Já. Við kannski bara fara í gegnum þetta. Ok. Það er ekki í myndtíma. Svona me time. Það er kortir lengur í... Ok. Það er smá pásu. Þá er þess að okkur langar bara aðeins að kynna hamið eða hugræna atferlismeðferðina. Þetta er það meðferðarform sem er mjög mikið notað í dag og kannski svona einna helst notað í sálfræðilegri meðferð og ástæðan bara fyrir því að hún virkar. Þetta er mikið rannsaka meðferðarform og sem á sér sterkan rannsóknargrunn og sem er ástæðan fyrir því við erum að nota þetta og í dag er þetta bara að nota við öllu, það er einfaldast að segja það, svona nánast öllu. En hamið byggir því þeirri kenningu að það sem hefur áhrif á okkar líðan, það er að segja tilfinningarnar okkar og það hvað við gerum sé að miklu leyti háð hugsunum. Það er að segja við höfum þá tilhneigingu til að útskýra okkar líðan út frá aðstæðum sem við erum í. Og ég ætla bara að taka svona einfalt dæmi eins og að fara í próf, af því við höfum allar farið í próf. Þú veist, ég er kvíðin og ég er kvíðin af því ég er fyrir prófið. Það er okkar tilhneiging að hugsa þetta svona. Hamið segir hins vegar, nei, þetta hefur lítið eða minna með aðstæðurnar að gera, ég ætla ekki að segja ekki neitt, minna með aðstæðurnar að gera heldur en að við hugsum það. Hamið segir, nei, það sem hefur áhrif á þína líðan er ekki það á sérstaklega fyrir prófið, heldur það hvernig þú túlkar á sérstaklega fyrir prófið. Hvaða skýringu þú setur í þær aðstæður sem að í þessu tilfelli prófið þú ert að fara í. Og þess vegna getum við allar verið að fara í nákvæmlega sama próf, en við getum allar verið að upplifa mismunandi tilfinningar gagnvart því að vera að fara í próf. Sumir verður kannski rosalega kvíðnir, aðrir verður alveg sultuslakir og svo allt þar á milli. Og það er ekki það að við séum að fara í prófið, heldur það hvernig við túlkum það.
ef að ég hugsa það að ég sé fyrir prófi eða ég sé alveg pottþétt að fara að falla á þessu prófi, ég get ekki neitt og sé fara að klúðra þessu og mun ekki neitt, það ég sultuslökun í þetta próf. Nei, ef ég hugsa, já, ég er bara búin að undirbúna og vel, já, þetta er, þú veist, þetta verður, skilur, þetta er lítið mál, ég er sterk í þessu, þú veist, ég er búin að læra vel í vetur, kann efni nokkuð vel, fer ég þá hrikalega kvíðin inn í prófi? Nei, þá fer ég rólegri. Þannig að það er túlkunin sem skiptir máli. Og það er náttúrulega bara þannig, sem kannski segir sér svolítið sjálft, að þegar okkur líður illa eða við finnum fyrir einhverju neikvæðri tilfinningu, saman hverju þær eru, þá eru náttúrulega oftast einhverja neikvæðar hugsanir til staðar. Því að það er rosa erfitt að vera pirraður og vera svo bara að hugsa eitthvað eitthvað skemmtilegt. Það bara gengur ekki upp. Þannig að hami gengur út á það að við höfum á einhverjum tímapunkti einhvers staðar lært að hugsa á ákveðinn hátt og hami gengur út á það að við erum í rauninni að endurlæra. Þannig að við erum að breyta hugsunarhættinum eða reyna að hafa áhrif á hann, sérstaklega ef okkur líður ekki vel. Við þurfum náttúrulega ekki að breyta því ef okkur líður vel og það eru jákvæðar tilfinningar. Við erum að læra svolítið að fara af sjálfvirkni. Það sem við höfum lært, það gerum við ómeðvitað. Við tökum ekki eftir því. Nei. Við tökum hlutunum bara eins og staðreyndum og gerum ekki til því. Við bara bregðumst við okkur líður. Þannig að markmiðið er að finna þær hugsanir sem valda okkur vanlíðan og gera eitthvað við þær. Breyta þeim úr einhverju sem er óhjálplegt yfir í hjálplegt. Og ég vil fá að segja það, þetta er ekki pollýönnuleikur, þetta snýst ekki það að við förum úr það að vera rosalega neikvæð yfir að vera súper jákvæð. Þetta snýst það að mögulega horfa hlutina á mögulega rökréttari, hjálplegri, raunsari hátt. Það þýðir ekki alltaf brjálæðislega jákvæð. Það getur bara verið minna kvíðin eða aðeins minna reið eða það þýðir ekki fer úr því að vera reið og vera plúslega glöð. Það er ótrúlega margir sem halda það og það er alls ekki þannig. Og það getur gert það verkum að ég þá frekar tekst á við aðstæðurnar, þá séu erfiðar. Þótt það séu erfiðar en þá verða það kannski aðeins minna erfiðar. Þannig að hugræn athyglismenn kennir okkur að staldra við af því að til þess að geta gert þetta allt saman þá þurfum við að vera meðvituð það. Við þurfum að vera meðvituð það hvað við hugsum. Þannig að við kennir okkur að staldra við, hugleiða, endurskoða og búa til nýtt mat. Sem í sömu tilfellum er miklu jákvæðara en í öðru tilfellum ekki endilega alveg jákvætt en skárra. En við breytum einhverju, við nálgumst hlutina, hugsum hlutina öðruvísi, við hegðum okkur á annan hátt. Við gerum breytingar frá því við erum vön að vera að gera. Og alltaf þegar við erum að vinna með hami þá horfum við alltaf á ákveðna þætti sem hafa áhrif. Svo þetta bara myndin miklu betri. Það er að því að við horfum á þetta þannig að þið eruð manneskjur í einhverjum aðstæðum alltaf. Það er bara mismunandi hverju aðstæðurnar eru. Og við göngum út frá því að í þeim aðstæðum sem þið eruð í hverju sinni þá eru alltaf 4 þættir til staðar. Það er að segja, þið eru alltaf að hugsa eitthvað, hvort sem þið vitið af því eða fattið það eða eru meðvituð það eða ekki. Hugurinn okkar er alltaf að vinna. Það er alltaf einhverjar tilfinningar, það er bara mismunandi hverjar þær eru, hversu margar, hversu sterkar. Það er alltaf einhver líkamleg einkenni. Við erum líka mismeðvituð það hver líkamleg einkennin okkar eru og það er einhver hegðun sem við gerum eitthvað. Og við göngum út frá því að það sé samspil á milli þessara þátta. Þess vegna eru örvarnar í allar áttir. Sem þýðir að við gerum ráð fyrir víxlverkun. Þannig að einn þáttur hefur áhrif á alla hina. Þannig að ef við breytum einum þætti, þá verður sjálfvirk breyting á öllum hinum. Og þegar við förum svo að horfa á það, hvar er það sem við getum breytt til að hafa áhrif á okkar líðan, þá hugsum við, við höfum ekki beinan aðgang að tilfinningunum okkar, við getum ekki bara skipt tilfinningar, þá er þetta rosalega auðvelt, við getum bara ákveðið það að ég kvíðum svo verið bara róleg. Þannig að við þurfum að nálgast tilfinningarnar einhvers staðar annars staðar frá, eins og til dæmis í gegnum túlkunina. Líkamlega einkennin, það er margt sem við höfum stjórn á í líkamanum, það er líka mjög margt sem við höfum ekki stjórn á. Til dæmis streituviðbrögð okkar, það er stjórn á ósjálfráða taugakerfinu. Við getum náð stjórn á mörgum einkennum, en það er, þið hafið ekkert það að segja hvort þið svitnið eða ekki eða hversu mikið þið svitnið. Þannig að það er kannski ekki endilega alveg besti hlutin til að grípa inn í, en hvar getum við gripið inn í og gert breytingar?
við getum haft áhrif á það hvernig við hugsum, við getum breytt hugsunarhættinum okkar og við klárlega getum breytt hegðuninni. Og það ham. Við erum að nota þessa 2 þætti til að vinna með, til að gera breytingar og það oft rosalega mikið talað hugsanirnar í haminu, hegðunin rosalega mikilvæg. Og það alltaf aukast áherslan með hegðunina. Af því að hegðunin okkar hefur gríðarleg áhrif og við getum viðhaldið rosalega miklu hjá okkur. Þannig að það er nauðsynlegt að horfa á hann og alls ekki að gleyma henni. En áhrif hugsanna það eins og hún sagði áðan, að við höfum mjög sterka tilhneigingu til að líta hugsanirnar okkar sem staðreyndir. Við efumst ekki réttmæti þeirra sem þýðir þegar einhverjum aðstæðum, hugurinn á ferðinni, það koma upp hugsanir og einhver dettur ekki einu sinni í hug að efast það sem í hausnum. Við samþykkjum bara. Þannig að þegar ég að gera eitthvað og segja, djöfis, auðmikið ég getum ekki gert þetta betur, þá nákvæmlega gerir þið ekkert líklega við þær hugsanir. Hún bara rúllar, þið bara samþykkið hana, þið efist ekki hana, svo bara haldið þið áfram. Og það tilhneigingar. Við efist ekki réttmæti þeirra og við trúum þeim og með því þá náttúrulega leyfum við þeim að hafa áhrif. Og við leyfum þeim að lita okkar skynjun, okkar afstöðu og hvað við gerum og þannig hefur það áhrif á líðan og okkar heilsu. Þetta ekki ótrúlega kýrskýrt. Og þetta virkar rosalega einfalt sem þetta í grunninn alveg og þetta virkar líka svolítið svona common sense en við erum löngu búin að vita það að almenn skynsemi ekki jafn almenn og við teljum stundum hún sé. Við hugsum einhvern veginn ekkert út í þessa hluti og að gera breytingarnar heldur ekki bara ekkert mál, af því að þetta vinna. Af því við vitum bara, sjálfstýringin, hlaupin, við erum búin að mynda einhvern hugsunarhátt sem staðar einhver tilhneigingu í mörg ár og það ætla að gera breytingar, það tekur alveg á en það samt vel þess virði. Hamið þjálfun, æfing og þjálfun. Hafið þið þekkið ham? Þekkið þið ham, stundið þið ham, notið það í daglegu lífi, ráðleggið þið eða notið það í ráðleggingum við sjúklinga? Já. Samstagsfólkið okkar hérna með þetta hreinu. Já, ok. Þannig að því að hamið snýst að verða meðvitaður það sem að gerast hjá manni, koma auga það, staldra það, skoða það og svo hafa áhrif á það og breyta. Allt í þeim tilgangi að við ætlum að bæta. Við ætlum okkur að líða betur, við ætlum að bæta eitthvað. Og þetta bara svona dæmi svona meðferðarmarkmið ef við værum að taka streitu fyrir í ham. Og þá værum við náttúrulega að vinna með tilfinningarnar, að draga úr streitu tilfinningunni og þá öðrum tilfinningum sem fylgja, reiði eða sektarkennd, vonleysi, kvíða eða hverju öðru. Með vinnu í hugsunum þá værum við að vinna því að auka bjartsýni eða minnstakosti, ég myndi segja raunsari, frekar. Kannski förum að taka styrkleikan okkar líka með, því að það sem við gerum oft í streitunum, við gleymum styrkleikanum. Þannig að við erum að reyna að efla hvernig við horfum á okkur, muna líka þá þætti. Þannig að við erum að efla það að trúa okkar eigin hæfni og vera raunhæf í hugsun eða raunsæ eða hjálplegri og draga úr þessum neikvæðu hugsunum sem að koma upp sem oftar en ekki að því að við samþykkjum það allar og svo förum við að skoða það betur og stundum algjörlega bláin sko. Mjög óraunhæfar, ósérhlífnar og ósanngjarnar. Og bara ósveigjanlegar, stífar og ýktar. Og það ekki þar með sagt að við sem að segja að alltaf þegar ykkur líður illa þá sé það bara misskilningur og bull og vitleysa. Að sjálfsögðu ekki. Það stundum algjörlega rökrétt að okkur líði illa en við þurfum að geta greip á milli og brugðist við þegar það það ekki. Og hegðunum kemur þarna inn í það að auka notkun á bjargráðum eða gera jákvæð hluti, draga úr eða breyta einhverju hegðun sem ekki hjálpleg. Og það sem við notum rosa mikið fyrir utan að við þurfum alltaf í fyrsta lagi að verða meðvituð það hvað við erum að hugsa og átta okkur á því. En svo notum við það sem við kallum endurmat við það að breyta. Þjálfunin felst í því að við erum að snúa á einhvern nátt hugsunarhættinum við og
það sem og mikið notað svona hjálplegar spurningar og okkur langaði bara pínu að koma aðeins upp þið kannski mögulega getið þá notað eitthvað af þeim að staldra við að þegar við erum að endurmeta hugsanir okkar þá notum við hjálplegar spurningar til að spyrja okkur. Þú veist, eins og bara þetta, þú veist, eru hugsanir okkar í samræmi við staðreyndir, þú veist, ég nota rosa mikið hvort að hugsunin hvort hún sé rökrétt, þú veist, hún sanngjörn, þetta eini möguleikinn sem þú getur, af því það náttúrulega þannig, þú veist, þetta bara eini möguleikinn sem kemur í hausinn, sko. Þannig að þá það spurning, einhverjir fleiri möguleikar, þeir ekkert endilega allir frábærir, en það svona kannski alveg fleiri möguleikar og við þurfum að gefa því séns að skoða þá. Þetta hjálplegt? Að við getum alveg verið í ömurlegum aðstæðum og erfiðum aðstæðum, en við gætum kannski mögulega að hugsa hlutina á einhvern hjálplegri hátt þannig að við ráðum betur við erfiðu aðstæðurnar. Þetta uppbyggilegt? Hvað annað geti gert? Ég að horfa fram hjá öðrum mögulegum lausnum? Mér finnst reyndar alltaf rosa gott þegar maður tekur sig út fyrir og þú veist, hvað myndi ég segja við? Ef að hugsanir ykkar eru, þú veist, ég get aldrei gert neitt og ég ræði ekki við þetta og hvað ég að fá þetta verkefni í hendurnar og ég ekki nóg klár í þetta og þú veist, ég ætti bara að hætta þessu. Svo kemur vinurinn, svo snúi þessu við og vinurinn kemur og segir nákvæmlega þetta, hvað myndi ég segja við hann? Jú, glemt þessu. Ótt ekki séns í þetta. Nei, líklega ekki. Kannski hefðu þið þá skoðun, ég veit ekki, en það einhverja líkur á því að það væri ekki þannig. Og þá getur þið hugsað, hvað myndi ég segja við hann? Hvað myndi ég segja við hann í staðinn? Þannig að það rosa gott oft að snúa sjónarhorninu, taka sér pínu út úr jöfninni, setja annað í staðinn og spegla þetta pínu. Þá verður svarið allt öðruvísi og rökræðna sanngjarnar. Já. Og svo hérna bara fleiri spurningar. Þannig að þetta að finna sér hjálplega spurningar til að spyrja sig til að sjá hvort maður getur komist að annarri niðurstöðu. Sem kannski mögulega aðeins hjálplegri eða mikið hjálplegri, rökréttari eða raunsærri og það hefur þá áhrif á okkar líðan. Annarkvort minnkar það neikvæðar tilfinningar sem eru þegar til staðar og stundum koma hreinlega bara nýjar tilfinningar. En þetta þjálfun. Þetta tekur mann tíma. Þetta gerist ekki 1 frá 10, en við svo hjartanlega mælum með þessu hins vegar. Og það til dæmis á reykjalundi.is. Þær eru hafa gefið út meðferðarhandbók og verkefnablöð í hugrænni atferlismeðferð sem mikið miðað við þunglyndiseinkenni og með kvíða. En það ýmsir þættir sem og ég bara hvet ykkur til að fara þarna inn til dæmis að skoða það. Það er margt hægt að nýta úr því. Það kostar ekki neitt og það er bæði hægt að kaupa þessar bækur útprentaðar bara í bókabúð og það eru líka ókeypis á netinu og þar getur maður að skoða og maður getur líka að hlusta það á allan texta. Þannig að maður langar til að kynna sér þetta betur, þá er þarna mjög auðvelt aðgengi að efni. Og það til sko fullt á netinu alltaf mikið þetta, það sem til upp og svona sem að þú veist, geta hjálpa. Þannig við mælum með því samt að við kynna ykkur því þetta getur verið svo hjálplegt og sumir eru alveg ótrúlega fljótir að tileinka sér þetta og það ekki og þetta farið eftir vanda og allt það, en við mælum að minnstu gefið ykkur það að skoða þetta. Að skoða. Þannig að þið eru spurðar, þá líka þekkið aðeins betur hvað þetta Og þetta hamið alveg til þess að beita á sjálf sig í eigin lífi, ekkert síður heldur en í meðferðum. Ef ég mætti ráða þá væri þetta kennt frá því að börn hefur þroska til. Af því að bara það að læra að verða meðvitaður tengslin sem eru á milli þess hvernig manni líður, hvað maður er að hugsa og hver hegðunin og hvað áhrif þetta hefur og læra aðferðir, hugsa ég að hefði forvarnargildi fyrir ansi margt. Þannig að ef ég mætti ráða þá væri þetta það talaði svona upp úr 8 ára aldir það hafa krakkar þroska til að tileinka sér þetta. Og svo hérna annar þáttur sem væri gott að líka að kenna eða við myndum tileinka okkur bæði sem í fjölskyldum og kenna börnum og stunda sjálf. Og það slökun. Hversu mikið notið þið slökun í daglegu lífi? Mikið? Flott?
Sem er mikið og það er bara eitthvað. Þannig að það er bara, en sem er svo yndislegt, því að þetta er þessi samanlegi ás. Við erum alltaf bara mismunandi stöðum á ás í öllum tilvikum. Þannig að, og við streitu þá er slökunin andstæða streitu. Af því hún róar kerfið niður. Og öndunin til dæmis, og það að anda djúpt og hægt í ákveðin tíma, það róar kerfið niður. Og það gefur rólendi skilaboð til að mynda að tala það að þá nutast til líffærin okkar og þá sveitla þau út einhverjum hormónum sem að líka róa. Og áhrif á það að virka rólendiskerfið okkar. Og jóga og hugleiðsla. Þetta eru þættir sem að er alltaf að koma meira og meira inn aftur og þá inn í bylgjum. En við hvetjum bara alla til að skoða. Svolítið, og er ég að nýta þetta og ætla ég að gefa sér tækifæri að prófa að sjá áfram með það. Og já, nú ætla ég að hlaupa bara mjög hratt inn í núvitundina. Hverjir þekkja hana eða ástunda? Okay. Við myndum sko vilja hafa sér fræðslu með núvitund. Það er bara, já. Æfingum og öllu. En nú ætlum við þetta bara nokkur orð núvitund. En núvitund er svo vitund sem skapast við að beina athyglinni með ásetningi á þessu augnablikki að því sem er eins og það er án þess að dæma. Þannig að við sem að segir okkur að við tökum hlutunum eins og þeir eru á þeim tímapunkti sem þeir gerast og bregðumst við þeim í augnablikkinu. Við erum í þeim þegar þeir eru gerast. Við erum ekki með hugan í fortíðinni og við erum ekki að pæla í framtíðinni. Við tökum þetta bara mjög gróft og stór hluti í núvitundin er það að sýna sér mildi, sýna sér skilning, setja sveifluna ofan í skúffu. Að því að hver skipti sem við skömmum okkur þá brjótum við okkur niður og heftum getu okkar til að takast af hlutina. Ef við sýnum okkur mannlegan skilning yfir því hvernig okkur líður og hvernig hlutinni koma fyrir okkur, þá eigum við líka í leiðinni tækifæri til að þola við í aðstæðum líka þessum erfiðu. Og sumar aðstæður eru þannig að það er ekki hægt að breyta þeim. En við höfum líka tilhneigingu og allt sem er óþægilegt, hvort sem það er í hugsunum okkar, reynslu eða í samskiptum að við tökum það og við ýtum því í burtu. Það eru snillingar í ýti burtu öllu sem er óþægilegt. Núvitundin þjálfar okkur líka í að horfa á hlutin og dvelja í þeim sem að eru sársaukafullir. Þannig að þar í haminu þá erum við að sjá hverjir eru skekktar hugsanir, óhjálplegar hugsanir og breyta þeim. Í núvitundinni þá erum við líka að þjálfa okkur í því að það þarf ekki að breyta öllu. Og hugsun er hugrænt fyrirbæri sem kemur og fer. Hún er ekki endilega að segja okkur nokkuð einasta sannleika og nokkuð skapa okkur. Það er bara að poppa upp og fara með miklu hraða. En þetta harmonera saman. En þetta harmonera algjörlega saman. Já, það er alveg þetta hljómi eins og þetta að segja. Þú sér hvort það harmonera þetta saman. Og þarna nú datt ég alveg út. Já, fyrir ekki. Þannig að grunnurinn er svolítið að við veljum okkur það hverju ætlum við að breyta og hverju ætlum við ekki að breyta. Og hverju erum við að flýja undan og hætta því. Reyna að þjálfa okkur í að horfa á hlutina líka þá sem eru óþægilegir og vera í þeim. Því að tilfinningar þær koma og þær fara ef við bara stöldrum í þeim. Hugsanirnar okkar, túlkanir þær koma og þær fara. Og sumar hugsanir ákveðum við að fara inn í og vera inn í þeim og hugsa hlutina og gera eitthvað í þeim. Stundum getum við valið það að við ætlum að láta þessa hugsun fara. Við þurfum ekki að fara inn í allt, við þurfum ekki að bregðast við öll. Þar höfum við líka val. Þannig að þetta er svona í mjög grófum dráttum það sem að núvitund er. En við verðum oft við og núvitund eru bæði formlegar og óformlegar æfingar. Þetta eru hugleiðsluæfingar.
Núvitund ekki slökun, en slökunin er viðbótar þáttur eftir sem maður ástunda það. En með núvitundinni þá náum við að virkja meira rólyndiskerfið okkar með því að vera inn í stundinni og það dregur úr streitu, það getur dregið úr einkennum kvíða og þunglyndis. Hún veitir bætt minni, hún getur hjálpleg í verkjastjórnun, hún hjálpar okkur með betri einbeitingu og þar með aukinni lærdómsgetu, getur dregið úr hættu og hjartasjúkdómum, styrkir ónæmiskerfið, hækkar sjálfsálitið og við eigum oft betri samskipti við annað fólk af því við erum á staðnum í því sem við erum að gera. Sko ávinning, þú veist, og það skiptir máli að þegar við erum í streituviðbrögðinu, ég verða að minnast á myndina. Þegar við erum í streituviðbrögðinu og það kerfi allt í gangi, þá mandlan í heilanum við völd, sem þýðir að drekinn í heilanum fær ekki að starfa og drekinn í heilanum, hann stýrir minnin okkar og rökhugsuninni og einbeitingunni og þetta allt sem að svolítið svona hverfur út. Þannig að þegar þið eru í streituástandi og þið eru til lengur tíma í streituástandi, þá ekkert skrítið að þið getið ekki hugsað og minnið og þið getið ekki kallað á minninu og þið getið ekki lagt á minnið og einbeitingin og fókusin ekki til staðar. Af því að mandlan hún stýrir þessum streituviðbrögðum og hefur þar áhrif. Þess vegna skiptir og þarna kemur núvitundin inn í að læra stjórna og þarna kemur öndunin inn í. Ef þið náu að róa ykkur niður, þá breytir það líka valdahlutföllunum í heilanum sem þýðir að drekinn fer að starfa aftur á kikkinn, sem þýðir að við eigum auðveldara með að nota minnið, við eigum auðveldara með að hugsa, allt þetta kemur tilbaka. Þannig að róa sig niður, og því lappa ekki nema bara með það út, þá það að staldra við og að róa sig niður. Það hefur svo rosalega mikil áhrif. Og núvitundin þjálfar okkur svolítið vel í því. Hún gerir það og hún byggist bæði á formlegum æfingum sem eru hugleiðsluæfingar frá því að vera 3 mínútur og upp í klukktíma og síðan óformlegu æfingarnar sem þið getið bara sjálfar tekið og eftir ykkur í að þegar þið lappið hérna út að auka líkamsskynjunina. Hvað skynja ég í líkamanum við það að ganga hérna út? Hvað gerist? Hvað skynja ég við það þegar fóturinn snertir gólfið? Hver skynjunin á þessi fóturinn? Hvað skynjun gerist í líkamanum til hverja? Þannig að þá setjið athygli á akkúrat það sem að líkaminn að segja okkur og það það sem við gerum líka í núvitundum með aukum. Það mikið unnið með aukna líkamsvitund því að líkaminn oft það sem að segja okkur fyrst hvernig okkur líður og við tökum eftir frekar heldur hugsunum og tilfinningum. Þetta eru jafngildir þættir. Það að taka kaffibolla minn og finna hversu þungur hann finna hitann þegar að kaffi nálgast, finna ilminn, finna hvað að fá kaffið upp í munninn, finna kynkinguna, að þá erum við akkúrat í núinu að drekka kaffi. Það að keyra heim og horfa á götuna sem við erum að fara, finna snertinguna á stýrinu í staðinn fyrir að hverju kannast ekki við það að vera komin heim og við tekkt hvernig komst á. Af því að þá ég að gera hverju hlutin á sjálfstýringunni. Þannig að þetta snýr að því að hvenær ég á sjálfstýringunni, þannig ég að gera eitthvað allt annað en hugurinn minn á allt öðru stað heldur en athöfnin sem ég ger. Þannig að við erum að þjálfa okkur í því að vera í athöfnin okkur. Þannig að prófið þetta með kaffið eða eitthvað, að prófa að vera þáttakandi í athöfninni en ekki gera hana og vera með hugan í einhver allt öðru verkefni. Eða keyra heim með vakandi vitund til ekki vera bara. Þannig að ég held að þetta verður bara loka orðin. Já. Urðum að hætta.